Parlamentu Nasionál presta omenajen ikus ba saudozu eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo. Sesta ne'e Parlamentu Nasionál realiza sesaun solene presta omenajen ikus ba saudozu eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, antes lori saudozu nia kadáver ba haloot iha Jardim dos Heróis Metinaro. Iha resintu Parlamentu Nasionál nakonu ho funsionáriu sira, hodi hatudu sira-nia domin ba saudozu liuhusi sira-nia espresaun, iha ne'ebé funsionáriu barak mak hamonu matan-been wainhira saudozu nia kadáver to'o iha Parlamentu Nasionál. Nune'e hafoin Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál dirije minutu de silénsiu, líder bankada sira aprezenta kedas deklarasaun votu pezar, hodi hanoin hikas ba saudozu nia luta no sakrifísiu ba nasaun ida-ne'e, dezde tempu okupasaun to'o Timor-Leste hetan ninia independénsia. Ami hotu fiar katak ita hotu nia memória sira sei la hotu iha istória jornada nasaun tomak ninian. Ami hakarak hato'o de'it ami-nia boa viajen eterna ba ita la'o ba hamutuk ho sira hotu ne'ebé uluk ona ita-boot. Ami harohan atu Maromak fó ba ita fatin ne'ebé di'ak, hodi nafatin tau matan ba ami hotu, hodi bele serví nafatin ita-nia rai no ita-nia povu, tuir mehi ne'ebé ita-boot sira uluk mehi no fó tutan mai ami. Ohin Sua Exelénsia Kamarada Prezidente mai fali iha uma fukun Parlamentu Nasionál, la'ós atu serví povu no Estadu Timor-Leste, maibé ho silénsiu, ho hatodan an iha plenária solene ida-ne'e, atu haksumik an eternamente iha Parlamentu Nasionál no nasaun Timor-Leste. Nu'udar kriatura Maromak nian, ami hotu konsiente katak ami-nia tristeza no matan-ween sei la satan ita-nia pasajen ba iha fatin rohan-laek ne'ebé hatuur nanis ona ba ita hotu hodi hakat tuir ida-idak nia tempu. Basá ita-nia moris hodi hamaluk malu iha mundu ida-ne'e, iha nia rohan atu hakotu no iha nia ninin atu taka husi ida ba seluk. Ohin ba oin, Lú-Olo nia naran hela iha povu maubere nia fuan. Iha to'os, iha uma-kiak sira, iha povu ai-leba sira, iha foin-sa'e sira-nia mehi. Kamarada Prezidente Lú-Olo, ó la mate, ó-nia luta la saugati. Lú-Olo, prezente, prezente, prezente. A luta continua. Ba saudozu, deskansa ho hakmatek. Ita-boot nia servisu no sakrifísiu sira sei kontinua grava metin iha istória nasaun nian. Ami sei kontinua ita-nia luta, no ita-nia naran sei morin nafatin iha Timor-Leste nia istória, no timoroan tomak nia fuan husi jerasaun ba jerasaun. Ikusliu, lori ha'u-nia naran rasik no família boot Salau Soibada hakarak hato'o agradesimentu kle'an ba fiar ne'ebé ita-boot fó, hodi sira bele hetan oportunidade hodi kuida no bali ita-boot iha tempu naruk nia laran, hodi luta ba kauza nasionál. Descansa em paz, grande herói doutór Francisco Guterres Lú-Olo. Saudozu rai hela lisaun kle'an mai ita kona-ba esénsia husi servisu públiku no integridade. Saida mak saudozu hakarak hateten loloos ho liafuan sira-ne'e? Ida, kontrola no ganánsia. Rua, kombate abuzu de podér. Tolu, apelu ba komunidade. Ikusliu, saudozu Prezidente doutór Francisco Guterres Lú-Olo, a pátria ajudou a fundar e a guiar. Chora hoje a sua partida, mas assume o compromisso, humildade de guardar o seu legado. Que descanse em paz no reino dos céus, como um grande herói do povo e da pátria. Antes lori saudozu nia kadáver ba haloot iha Jardim dos Heróis Metinaro, saudozu hala'o mós nia vizita ikus ba instituisaun hirak ne'ebé antes ne'e nia haknaar an ba hodi serví povu no nasaun ida-ne'e, mak hanesan CCF, Kuartél Jenerál F-FDTL, Palásiu Prezidensiál no Parlamentu Nasionál. Enkuantu misa requiem ba saudozu prezide direta husi Bispu Dioseze Baucau, Dom Leandro Maria Alves, iha Sé Katedrál Dili. Luciano Amaral, Adriano Verdial, GMN.